Okay. Gut. Ich muss hier grad gucke, dass hier alles läuft. Gut. Und der läuft. Ich bin ja doof, ne? Kann ich den jetzt nachträglich ändern? Das wird natürlich net funktioniere, oder? Moment, wir probieren's. Er hat's übernommen. Gut, okay, dann brauche mer net nochmal neu zu starte. So, online, online, online. Drei Chats sin online. Okay. Kurzer Soundcheck. Das funktioniert auch. Okay, da kann ich mal den Chat hier rüberhole. Und es geht los. Oh Gott, wo is mei... Ja, da is er. So. Wir machen das Event natürlich mit und fahren wieder ein paar Geschenke durch die Gegend. Ach Gott! Moment, der Nick, der Nick, der Nick. Ah! Connor, du bist es net, gell? Glaub ich. Wie sieht's aus bei dir? Doch, ich kenn dich ganz sicher noch, bloß hast du schon immer den Name? Boah, sorry, hey. Hilf mir mal kurz auf die Sprünge, bitte. Der Auftrag wurde erfolgreich gestartet. Wie, Sprit leer. Scheiße. Ah, aber hast du nicht mal bayerischer, nee, nicht bayerischer, hast du nicht mal Berufskraftfahrer? Oder Berufskraftfahrer als Leidenschaft geheißen? Oder ist das jetzt ein anderer? Du hast mich jetzt voll erwischt. Ah, siehst du, ja, dann ist doch ein anderer. Jetzt passt es. Genau. Gut, Nick hätt ich jetzt nimmi gewusst, ne, aber jetzt, ja, jetzt passt's. Tata, siehst du? Ich bin nicht ganz hoffnungslos verloren. Ja, und sonst, wie geht's dir? Hast frei über die Tage jetzt da? Oder zwischen de Jahre? Depp. Also ich hab frei. Keyframe Interval. Ach ja, danke, danke. Also mir geht's auch gut. Ja. Doch, und du bist auf Tour, also bist jetzt grad auf Tour, machst Pause irgendwie? Oder zu Haus? Ah, du stehst beim Kunde und wartest auf Entladung. Ah, das ist doch nicht schlecht. Ja. Naja gut, die Warterei ist halt auch immer, ja. Nervtötend die ganze Sache, ne? Naja, ist das dein letzter Kunde oder so? Oder schon Spätschicht oder sowas? Ja. So, ich mach mal hier die Tankstelle daneben. Ah, du fährst Fernverkehr. Okay. Okay. So. Zapfen wir mal schön. Ach, 1,09 Euro. Die Tankstelle wurde automatisch erkannt und wird mit einem Preis von 1,09 Euro pro Liter abgerechnet. Deng. 872. Bup, bup. Du hast 800 Liter getankt und deiner Spedition wurden 872 Euro in Rechnung gestellt. So. Wie viel Tonne hab ich eigentlich da drauf? Weil das ist, oh, 23,6. Kein Wunder, dass der hier so zieht. Bist aber hier in Deutschland unterwegs, ne? Denk ich mal. Oder geh ich mal davon aus. Alles klar, gut, bis später. Danke fürs Reischaue, gell? Und schaff net so viel. Wir sind jetzt gleich in Bratislava. Ach ja, schon lang nimmer gespielt. Ah, das Ziel is doch schon zu sehen. Der zuckt. So. Und abgeladen. Bei mir geht es quasi schneller. Warum lädt er jetzt schon wieder? So. Der Auftrag wurde erfolgreich beendet. Ach, du guck. Fahren wir noch dahin. Was? Auch schon. Sehr gut. Also, kein Geschenke. Also, stopp, das ist halt Event. Event geht nur da. Ja, auf Tallinn hoch wollt ich jetzt grad net. Ah, siehst du, da kann man doch hinfahren, da fahren wir, nehmen wir doch das da. Das sieht nice aus. Der Auftrag wurde erfolgreich gestartet. wir sind wieder in Ungarn. Tata. Ah, Moment, muss ma kurz anhalte. Denn bei Twitch muss ich das nämlich allee umstelle, dass das auch in Euro Truck Simulator läuft. Weil Restream kann das irgendwie net. Kennt das Spiel net. So. Ah jo, das steht noch auf em ganz annere Spiel. Ah, do kriegsch Plack. So, jetzt, Euro Truck Simulator, das stimmt alles. Kategorie Gas Station Simulator, stimmt ja gar net, ne? Do kann schon nix mehr egal. Ah, scheißegal. Fertig. Aha. Genau. Und weiter geht's. Nee, is keiner mehr freundlich. Jawohl, so muss es sei. Siehsch, gibt doch noch freundlich. Und nur so macht das Spiel natürlich auch riesen Spaß. Aha. Sie is doch noch da. Schad. Ach herrje. Noch 150 Kilometer. Dann hämmer se schon. Jetzt schütt's auch noch, Tatsache. 50 Kilometer bis zum Ziel. sichtbar wieder. Sin mer gleich do. So. Abgegeben. Jetzt muss ich mal kurz gucke, wie ich den Schnee jetzt ausschalte. Genau. So, Delle, dann. Der Auftrag wurde erfolgreich beendet. Nee, ich will kleinere Aufträge mache. 190. Ach ja. Jetzt. Der Auftrag wurde erfolgreich gestartet. So is es. Hoppla. So, gleich wieder voll tanke, das Ding. Die Tankstelle wurde automatisch erkannt und wird mit einem Preis von 1,10 Euro pro Liter abgerechnet. 3,21. Du hast 294 Liter getankt und deiner Spedition wurden 321 Euro in Rechnung gestellt. Ui. Noch 90 Kilometer. Einwandfrei, Manfred. Nichts los. Scheiße. Ja, wir sind schon wieder Chat ausgestiegen. Jetzt geht er wieder. Komisch, komisch. Ganz komisch. net do? Ja. Jetzt bin ich falsch gefahr, ich Depp. Na, fahr mer do rüber. Ah, ja, da war rot, is richtig. Solang das hier aber kein Spieler in der Näh is, ignorier ich das dezent. So, wieder zurück auf Budapest. Der Auftrag wurde erfolgreich beendet. That's correct. So wie's aussieht, wird's zurück nach Budapest. Na. Ah jo, Topfpflanze. Ab geht's. Ah, ein Neubau. Der Auftrag wurde erfolgreich gestartet. Yeah! Ich liebe Aufträge, die erfolgreich gestartet wurden. Oh, ja, die Hupe gefunne noch. Juhu! Ah, lauter nette Leute. Ui. Ah. Ha, sehr nett. Der Luther! So, wenn ich jetzt hier angekommen bin, muss ich mal ganz kurz noch mal im Kamin gucken. Ha! Oh nö. Oh nö, komm. Dann müsse mer noch 17 Sekunde warte. Geht doch nix. Geht nix. Oh doch, do geht was. Störung. Naja. So, jetzt bin ich kurz am Kamin, sofort wieder da. Der Auftrag wurde erfolgreich beendet. Ja, ja, ja. Katze. Viele, viele Katzen. So, da is er wieder. Jetzt gucke mer doch direkt wieder, wo's hier weitergeht. Kosice? Fahre mer doch hin. Dein letzter Auftrag wurde fortgesetzt, da er mit deinem aktuellen Auftrag übereinstimmt. Bitte was? Bitte was? Das kann doch jetzt nix gewwe wieder, ne? Also, für Spätfahrer is das jetzt bestimmt en Unnützauftrag. Das stimmt ja mit meim letschte Auftrag überei, kann doch gar net sei. Wär noch 204 Kilometer von 1264. Hä? Na gut. Egal. Hey, endlich. Endlich freundliche Leute. Yes. Und wir sind in der Slowakei. Juhu! 50 Kilometer, 50. Destination is in sight. Miau. Hola, Trio. Bäm, drin schießt das Holz mal lieber. Ich hoff, das halten die Hosen aus. Also der Ofe, mein ich. Ah. Könnte man nicht hier rechts fahren, wenn man wollte? Wenn man sämtliche Böcke dieser Welt hätte? So. Und wunderbar, wunderbar. Norbert, Luca, grüß dich. Oh, uff Trovo sogar. Grüß dich. Hi, hi. Klasse. Der Auftrag wurde erfolgreich beendet. Wieder zurück uff Szeged. Ja, ist schon mal zu weit. Na gut, egal. Mache mer trotzdem. Ah. Ja, Luca, freut mich da, dass du uff mein Stream kumme bisch. Ich glaub, ich hab uff Trovo noch nie en Zuschauer gehabt, glaub ich. Und ab geht's. Der Auftrag wurde erfolgreich gestartet. In der Tat. Und du kommst da rein, ja, du kommst da rein. Das is en Holztransporter. Eiche. Ah, ich glaub, sowas hol ich mal gleich. Holzfahre macht nämlich auch Spaß wie Sau. Gut, jetzt fahre mer erstmal nach Banska Bystrica. Ah, es hat ja, nee, er hat nicht erkannt. Ah, der hat tatsächlich den Ufftrag nicht erkannt. Der vorherige. Aber wo war denn der uffe? Frag ich mich echt. Egal. Ja, da hol ich mal jetzt en Doppelanhänger. Für Holztransporte. Und dann mach ich Schluss, glaub ich. Mal für jetzt. Man weiß ja nicht, vielleicht packt mich nachher nochmal die Luscht. Vielleicht. Zwecks Anhänger. Holz. Oder ich find noch e Minitour. Bim, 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 bim. Sehr nett, sehr, sehr nett. Banska Bystrica. Ja. Ah, hallo, hallo. Nein, Abu Hani. Ich kann das leider nicht lesen. I can't read it. Translate it. But hello. Welcome to my channel. Ich kauf mir gleich en Anhänger. Anhänger. Ups, Anhänger. Ich glaub sogar, ich hab einer. Also kein Holzanhänger, aber ich hab en Anhänger. Koffer oder Plan? Ich weiß net. So, guckt ja sonst noch jemand de Stream? Wär toll, wenn mal e Kommentar kommt. So ein freundliches Huhu oder so. Uiua. Haha. Hallo Leute. Ja. Hallo, SpongeBob. Oh oh. Noch 112 Kilometer. Oh, schade, guckt sonst keiner zu. Luca, bei Trovo, bist du noch da? Ich bring heut die verspäteten Geschenke. Aha, das Ziel ist zu sehen. Das war knapp von dem. do muss er schaffe, de Scania, do muss er schaffe. Power. Ja, do e bissel Angscht gekriegt ewe, ne? Dann is die Arschklammer gange, so. Is mir awwer aa schun passiert. Awwer heit fahre mer ganz entspannt, ganz locker. So, des passt jo. Ah ne, passt net. Do is zwar en Haufe Holz, awwer en Anhänger muss ich abhole. So, Moment, do mache mer's mol aus. Abstöpsle, des Ding. Der Lachs. So, jetzt gehn mer kurz nei. Un gehn widder raus. So. Aufliegerhändler. Hajo Runge, klar, geht. Lebensmitteltank. Ah, Krone hen kenni. Der Auftrag wurde erfolgreich beendet. Holzbode. Nemme mer die Schwarzmüller, is ja Logo. De anner hat zwee Stick gehabt, oder? De anner hat zwee Stick dra gehabt vorher. Moment, hä? Aha. Was is HCT? Der is länger. Ah. Okay. Wenn schun mit Stahlbode, ne? Also. Natürlich in Rot, logisch. So, woher geht denn der? Oh ne, des sollt schun ach was sei. Des sieht doch geil aus. Ja. Halt, des annere war lackiert, oder? Ja. Leuchte muss es. Ja, Michelin-Schlappe druff. Schön. Blitzleuchte, oder? Ja, mol Rundumleuchte. Ja, genau, okay. Was is jetzt das? Kann nicht ohne Garage. Ah, das is Finnland. Nein. Hey, das war wieder klar. Warte, stell mer uff Durchzug, dann Box. Was is dann? Na, Keil, nochmal. So. So. Gut. Bestätigen. Kaufen. Was? Ah. Frankfurt oder Mannheim? Was uff Mannheim? Yes. So. Jetzt bin ich do bestimmt schon rausgefloge. Ah, ne. Glück gehabt. So, jetzt muss ich ganz kurz mol do gucke, was is denn hier passiert? Okay. Aufliegermanager. Jetzt bis uff Mannheim. Mannheim. Karte. Mannheim. Schnellreise. Mir egal, was das koschtet. Jetzt gucke mer mol. Schon neblig drauße. Wow. So. Ah, der Hans. Ein streamendes Vogelfutter. Ja, stimmt. Ich hab mein Kanal wieder umbenannt. Wie er früher geheiße hat. Deshalb Vogelfutter. Und sonst, wie geht's? Alles klar? Ah, Mann, ah, guck doch mal, ah, genau das wollt ich zum Teschte. Genau sowas. Das is ja mal mega. Hopp. Und dann fahrt er noch uff die falsche Seit, der Depp. Und weg is er. Ah, weil er gekickt worre is. Ah, Admin. Hans, zockst du überhaupt noch ETS? Oder zockst du generell überhaupt noch was? Moment, muss gleich lesen. Ja. Find ich gut, da kann man ja schon fast von Nostalgie sprechen. Ja, Corona halt, aber sonst geht's. Ja, da geh ich davor. Ha ja, is alles nostalgisch, ne? Wie du schon sagst. Corona-Scheißdreck, ne? Aber ansonsten geht's da bei mir auch. Na, ETS nur noch selten jetzt momentan mit dem Event. Dann noch wieder häufiger. Aber immerhin. So, grad so, wie funktioniert denn das wieder? Schon ewig nimmer gemacht. Der Auftrag wurde erfolgreich gestartet. Was für ein Auftrag? Ich hab noch nicht mal Ware. Ja, das is cool. Jawohl, ja. Würde häufiger fahren, wenn jemand mitfahren würde. Ah. Ja, also bei mir is es auch, also eigeschlofe ohne Ende, sag ich mal. Aber mer könnten ja do mal wieder was starte. Das wär klasse. De Sandro is auch dabei. Ah, schön, ich hab Holz. Hier is geil. Ich muss gleich dazu sage, Hans, das is jetzt grad mei letschte Fahrt. Gar nicht mal schlecht. Sechs Ufträg, also Mini-Ufträg. Knapp 2 Stunden. Einwandfrei. Mein Lieber, der Hänger bremst ganz gut mit. machst. Also wenn du wieder Lust hast, ich wäre dabei. Wäre eh mal wieder schön, ein bisschen was Corona-Freies zu tun. Im LKW braucht man zum Glück keinen 2G-Plus-Nachweis. Ja, da hast recht. Nee, wär wirklich toll, ja. Guck mal, krieg ma vielleicht noch die Tag jetzt mal nach. Ja, wär mal wieder nice. Ich müsste nur nach Trucksburg umsteigen. Speedtruck kann und will ich nicht mehr unterstützen. Ich glaub, du hast mal was erwähnt. Ja, Trucksbook hab ich auch. Das läuft auch mit. Oh, tun mir schon die Ohre weh. Shut the fuck up! Was hat der für ein Problem? Der is schon voll aggressiv. Mittlerweile kann man auch direkt über TruckersMP Aufträge erstellen, hab ich gelesen. Oh! Hab ich noch gar nicht so gesehen. Das is natürlich e feini Sach, ne? Dann hämmer nochmal all dann die gleich Ladung. Muss ich mal gucke. Wie gesagt, bisher hab ich immer bloß auf Update geklickt und hab mal gezockt. Und heit stream ich auch wieder dazu. Wobei, streame tu ich ja allgemein eigentlich in letzter Zeit recht oft. Oder Videos uploade. Yeah. Liebe Leit, ruckelt das was zusammen, du. Schaut, man kann ja dann auch mal auf den ETS-eigene Multiplayer gehen. Ja, den hab ich noch gar nicht ausgiebig getestet. Mit Mercedes SK auf Tour. Ah, jo, das geht ja auch, oder? Ah, das is natürlich geil. Oh ja. Da freu ich mich drauf. So, du, aber ich mach mal dann langsam hier mal, oder ich verabschied mich mal. Oh, das is aber eng. Aber es geht. Ja, genau. War mal cool, dass du eingeschaltet hast. Und wie gesagt, das mit Multiplayer, die Tage, das mache mer. Do könne mer uns wohl kurz schließe. Was sagst noch? Ja klar, und wenn XCS dann den MAN F2000 noch bringt, dann is es eh vorbei mit mir. Das wär schon. Ja. Ah. Schon klasse. Achso, halt mol, wie geb ich denn das jetzt ab? Ah. So. Ich glaub, ich bin noch nie mit Anhänger gefahre. Ja. Auf jeden Fall, hab die Woche über noch Urlaub. Haust mich einfach an. Ja, ich hab auch Urlaub. Ja. Nee, alles klar, da tipp ich da und dann mache mer da was. Sehr geil. Okay, dann mol danke wieder fürs Eischalte, ne? An alle. Und wait, muss kurz einschlafe. Der Auftrag wurde erfolgreich beendet. So is es. Genau. Dann bis demnächst, sag ich mal. Man sieht sich. Tschö, tschö.